Lengser. Tas didinya. Siap. Cuma kan ngomong ngisi waktu sebenarnya. Depan dimulai ini. Belum dimulai kan? Raya Pak Adeng, Cici Sayong. Sobat tuan, biasa nama neng Rita di Cikoneng, di Panganten. Biasa nama Kesilat, mana nama? An ngawur-ngawur. Teng jelang, jelang, jelang. Saurang Cidogalan, Kati Solo, Sasi Solo, Cigale, Satigale, ya manunggar uluk lagi yang mah gini.